ngwi pyaw kabu gara wunli lu ai nhtoi rai nga u ga law, ngu na kabu hpa mungga zinghkri munghtawng byin na kaw na bai hkalum shakram dat nngai law. Dai ni anhte bai jaw madat hkam la na mungga npawt chyum ga gaw, Hpilipi laika daw kaba 2 kaji 9 hte 10 re. Dai re ai majaw, sumsing lamu lahta tang na, dinghta tsang na hte katsan ga na lahput yawng mayawng hte gaw, Yesu a mying nsang hte hput di nna, Yesu Hkristu gaw Madu rai nga ai, nga nna shinglet yawng mayawng hte gaw, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara kajai gumhkawng nga mu ga. Mungga ga baw hpe htap hte htap up ai Madu Yesu Hkristu ngu nna jaw da ai hku re. Nambat 1, shingtu mabyin. Lahta e hti lai wa sai chyum mungga hta, kasa Pawlu ndai laika hpe ka wa ra ai lam madung gaw, dai ten hta Hpilipi nawku hpung e sara masu ni sharin shadam amya kau ya majaw, kamsham ai hpung masha ni wa, myit numshe shang mat ma wa nna, Yesu gaw hkye la Madu re ngu nna, hkap la kamsham da sai ni pyi, myit n shang sha mat ai hta sha n-ga, ndai makam lam kaw na htak mat wa ni pyi nga wa majaw, kasa Pawlu gaw, myihtoi Esaia laika daw kaba 45 kaji 23 kaw mahta rai nna, ndai mungga hte bai shadum n-gun jaw da ai lam rai nga ai. Nambat 2, kasa Pawlu tsun shaleng dan ai mungga masa, Yesu hpe kam shut shara n nga ai. Yesu gaw yu maya re wa mung n re, shi gaw sumsing lamu lahta dang kaw du hkra, hpung shingkang kaba dik ai wa re, shi hta lai nna kam hpa na madu kaga n nga sai. Dai majaw, dinghta mungkan ga ntsa kaw nga ai hkrung mahkrung ni yawng hpe mung shi up ai, shi hpe n nawku mai re. Dai hta n-ga, ginding aga kata le katsan ga kaw na tsu minla ni du hkra hput di dingnyawm ra na wa re, ngu nna tsun sang lang dan ai hta, dinghta ntsa tsang, ginding mungkan ga, katsan ga ngu ai shara htap masum a lam tsun shalawm da ai hpe mu lu ai. Nambat 3, shingdaw yu na lam ni. Dai ni na ahkying aten du hkra, Yesu Hkristu hpe Yawhan laika daw kaba 10 kaji 30 hte maren, ngai hte nye Wa gaw langai sha rai nga ai, ngu ai masa hpe n lu hkap la ai Hkristan hpung masha ni mung nga nga ga ai. Hpilipi nawku hpung kaw mung, Yesu hpe Madu re ngu nna n lu hkap la ai majaw, nawku hpung kata e myit hkrum myit ra lam n nga mat. Shada da re lapran hta tsawra myit ni hkyet hkoi mat ma wa ai hpe bai kahkyin gumdin la lu na matu, kasa Pawlu gaw Hpilipi daw kaba 2 kaji 5 hta, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga, nga nna n-gun jaw shangang shakang ai hpe mung mu mada lu nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte a uhpung uhpawng hkan e mung, kaga hpunau ni hkan na lui shang wa ai makam masa lam ni a majaw, dinghku nta masha ni shada da, n ru n ra, n ju n dawng, n ngwi n pyaw re lam byin na malai, Yesu hpe jang n kamsham mat ai sha, moi na ji wa ni kam ai matsaw gumgun wa hpe she kam na ni ai, nga nna, tinang hkrai akatsi nga gyem koi mat ai ni mung nga nga ma ai. Nu wa ni e, Yesu n lawm yang gaw n mai na re lu, kaman tai mat na sha re. Dai majaw, Yesu gaw moi prat, ya prat, htawm prat, htap hte htap, lam hte lam, ban hte ban, daru magam hpung shingkang hte up hkang ai langai sha re, hkye la Madu nan rai nga ai law, ngu nna, Hkristu Yesu hpe chyu myit mu myit hkut hput di dingnyawm kamsham let, wenyi makam lam hta mung myit hkrum myit ra rai nna, amyu mungdan hpe jawm gaw gap sa wa ga law, ngu nna ndai mungga hte bai htawn tsun ginlen n-gun jaw dat nngai law. Na la hkam la ni yawng hpe Yesu shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan 9 matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan 9 matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng hta, mungkan a laru,